Ũendee na ũsyaĩĩsya Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Kĩvaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kĩla kĩtongoew'e nĩ President Uhuru Kenyatta katĩkatĩ wa ndongoi ingĩ mbingĩ. Kuma mesanĩ ya Kyeni kya Maũvoo, tũikwendea we mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV mũthenya mũseo, na ĩla nĩ Jamhuri Day ya kwaĩla. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua na kĩĩ nĩ Kyeni kya Maũvoo. Twĩambĩĩa nĩ kana andũ thanthatũ kuma kauntinĩ ya Kilifi nĩmawetwa kwĩthĩwa maminie kũtiwa nĩ mathayũ moo ĩtina wa nyũmba ĩla me nthĩnĩ kũkwata mwaki. Aa thanthatũ nĩ vamwe na mwaitũ ũmwe na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 55, ũndũ ũmwe na esũkũũe make atano, tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Peter Mwovi ũkũtũelesya. Kĩĩo, kyeva vamwe na kĩmeto nivikĩiwe na kũkũsĩĩwa ũtũinĩ wa Cheleni, kĩla kĩ Kaloleni, kauntinĩ ya Kilifi, no ĩtina wa mwaki mũnene kũvutha nyũmba ĩmwe ũtũinĩ ũũ. Mwaitũ ũmwe ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 58 na esũkũũa atano ala me na ũkũũ wĩ ĩtheo wa myaka 10 mavikĩiwe na kũtiwa nĩ mathayũ moo ĩtina wa kũvuthwa nĩ mwaki. Tumeshtukia moto uko tayari ushawaka, uendelea kuwaka kwa nyumba. Sasa tukajaribu kung'ang'ana, lakini sasa tayari walikuwa tayari washaumia. Kelele nikatoka mbio. Kutoka mbio wanawaka tayari wote kabisa. Mbee wa kĩko kĩĩ, mwaitũ ũno ewetwa ta ũnaĩ mboyanĩ kanisanĩ ĩmwe ĩla yĩ vakuvĩ na mũsyĩ kwake. O ĩngĩ mwaitũ ũno nĩũnethĩwe na kĩkalo kĩ mwanya na nyũmba yake maia lĩu wa wĩoo ĩtina na kũtanĩsya na kũenda kũkoma. Juliet Kalũme, ũla waisye syana syake ilĩ ĩtina wa kĩko kĩĩ na ila syĩ na ũkũũ mũnini, ũvikĩĩe na kwasya manavikĩte na kũtanĩa mũthenya woo. O ĩngĩ, ala mavikĩĩe na kwasya mathayũ moo nĩ vamwe na mavatha elĩ ala me na ũkũũ wa mwaka ũmwe na nusu na kana kangĩ kanini kala ke na ũkũũ wa mwaka ũmwe na myei ĩna. Uma wa mwaki ũũ ndũnavikĩĩa na kũmanyĩka. Aineena na Kyeni kya Maũvoo, County Commissioner vamwe na maovisa angĩ mathanie ta meũvikĩĩa na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa umo wa mwaki ũũ. Ndiripotia Kyeni kya Maũvoo, ninyie Peter wa Mwovi. Na tũendeea nĩ kana vatialĩte ilungu nini nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017 ũvikĩe kũtwaĩw'a. Yu ndongoi kauta kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba no siendee kũmũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũũlũkya kĩvevelo kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte mwakanĩ ũsu twendete. Ũu wĩũka ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa ũla waĩ mũandĩki wa maũvoo vau mbeenĩ na ũla kũvikĩĩa oyu ũthyũmũĩe wĩa Bwana Enoch Wambua, na ũla ĩthĩĩtwe aimĩlelya mata kĩvĩla kya ũseneta kuma kauntinĩ ya Kitui, kũmakũlya ekali ma kĩsio kĩu kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Patrick Mũthĩni nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye ũw'o o tondũ ũilyĩ. Twĩ na mũvea nũndũ wa kĩla ũmwe witũ ũla wenda nĩ kana akatonye kũkinya nza sya kĩwanza kĩĩ. Mũandĩki wa maũvoo na ũla nũthũmũĩe wĩa na waĩ wa kĩsese kya maũvoo kya Standard na ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Kitui Enoch Wambua nĩwambĩĩie kambeini syake sya kũmantha ũtongoi. Aatĩĩi mbee wa 1000 na ala nĩ ekali na ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Kitui nĩmonekie mausũa sokonĩ wa Kabati na ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ kũĩkĩĩa na kũmũkwata mbau mũandĩki ũũ wa maũvoo kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Kwata Enoko thũkũmane na andũ. Mũtomo ĩthe Enoko nĩngwenda ũkĩtembela nthĩ ĩsu we. Nthĩnĩ wa mũkutano ũũ Wambua nũnenganie mĩtalatala yake na ĩla ũvangĩte nthĩnĩ wa ũtongoi wake, netha ene nthĩ aa makamũkwata kw'oko na kũmũnenga kula. O ĩngĩ nũwetie kana ũtongoi wake ũkembwa wĩ wa mĩao ĩla ĩtekwembwa ĩyũmĩsya mwene nthĩ na aivĩndũa mĩkalĩle ya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Wambua nũwetie kana kaunti ĩno ya Kitui yĩ na ũthwii mwingĩ mũno na mũthanga waĩle nĩma, vala ũwetie kana ene nthĩ aa mayaĩlĩte kwĩmbwa mekalĩlwe mũno nĩ thĩna kana kwaĩwa nĩ lĩu, vala ũwetie kana kĩw'ũ nĩkyo kembwa wĩ vata wake wa mbee vyũ kũthĩnĩkĩa amina kũlika silikalĩnĩ. Mũtongoi ũũ weteele nĩwaisye kana nthĩnĩ wa mĩvango yake ya ũtongoi, nũvangĩte kũete maendeeo vamwe na kũmanthĩa ene nthĩ ũthwii ũla wĩvithĩte kaũndĩnĩ ĩno. O ĩngĩ, Wambua nũwetie nthĩnĩ wa maũndũ make ala ma vata ũvangĩte kũthĩnĩkĩa nĩ vamwe na kĩsomo, ũĩmi na maendeeo kwa amũika. Mũtongoi ũũ nũkũlilye atongoi ala angĩ maumĩte isionĩ sya Ũkamba makwatane moko nĩ kenda matonye kũmũnyuva mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ kũsindana na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nthĩnĩ wa ũnyuvani wa mwaka wa 2017. Ndilivoti ya kyeni kya maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Kitui nĩ sokonĩ wa Kabati. Ninye Patrick Mũthĩni. Na tũendeea nĩ kana ĩvinda ĩvũthũ ĩtina maovisa ma ũtheu ũiiti na ũima wa mwĩĩ kũtwaĩĩsya mũkomo mayendekethya ndĩvi ũndũ ũmwe na mautĩo moo mavikĩie kũthĩnĩkĩwa ũndũ ũla ũnavikĩie kũete ũkũno mũnene methonĩ ma ene nthĩ. Yu atetheesya ma matakĩtalĩ nĩmendekie nĩ kana mavikĩie kũsyokethya wĩanĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa wĩw'ano wa vamwe kũtwaĩĩw'a katĩkatĩ wa atongoi ma silikalĩ nene, silikalĩ sya kaũndĩ ũndũ ũmwe na atongoi ma atetheesya aa ma matakĩtalĩ, nao nĩw'o wĩ ũneeni wa ndongoi isu. Yes, we issued a strike notice on 12th November 2016 with only one item on that strike notice, that is the harmonized collective bargaining agreement. But after thorough consultations and negotiations with the negotiating team from both the divide, that is the national government, the county government, and us, we agreed that collective bargaining agreement is not a one-off process. It takes time. And on that note, we came to an understanding that we are going to give ourselves timelines on when it is going to be initiated and concluded, including even registration in court. The union belongs to all of us, not a single individual, and therefore, the decision we shall make here is drastic, though it may not go down well with the General Secretary. Cognizant to the suffering of Kenyans have endured over the last 2 weeks following a strike by health workers across the country, we are happy to announce to the nation that the national government of Kenya, all county governments, and we, the Kenya National Union of Nurses, have this afternoon concluded and signed a duty resumption agreement. Consequently, we ask all nurses in the country to report back on duty immediately. Given that we have reached an understanding, an agreement which is implementable, which has timelines, therefore, to make this decision to announce to the nation the suspension and calling off of the strike which has been there and asking their members to resume duty immediately. And therefore, thank you so much and convey our gratitude at this difficult time to the nurses who have shown leadership. Wendee kwata kyeni kya maũvoo mwendonĩ wa saa 7 kĩũnyaĩĩkĩa na ũkũmulĩkĩla ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmbanĩ ya ũtangasi ya Kyeni nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Saa syĩ saa 7 masaa ma Africa ya wumĩlonĩ wa sua vala tũũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o. O tondũ ũilyĩ myaka 53 ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwĩyosea wĩyathi vala kyathĩ kĩ mwanya kĩwatwa kwĩthĩwa kĩtwaĩĩw'e kĩwanzanĩ kya Nyayo nĩ kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kĩminĩte kũvikwa nĩ ndongoi kauta evo President Uhuru Kenyatta katĩkatĩ wa ndongoi ingĩ. Kũngĩ nĩ kana Akenya kuma isionĩ syĩ kĩvathũkanganyo no maendee kũtanĩa syathĩ ii. Nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩthĩwa tũũnengelelye nthĩnĩ wa mesa kyeni kya maũvoo syaũngama mwendonĩ wa saa 10 ũndũ ũmwe na saa 1. Na tũimulĩka maũvoo kuma itaanĩ sya nthĩ sya nza nĩ kana Mũsumbĩ mũnyuve wa nthĩ ya Gambia, Bwana Adama Barrow, nĩumisye ũkũlyo kwa mũsumbĩ ũla wĩthĩĩtwe e kĩvĩlanĩ, Bwana Yahya Jammeh, nĩ kana avikĩĩe kwĩtĩkĩlana na maũsũngĩo ma ũsakũani ma nthĩ ĩsu. Ũkũlyo ũũ wũka ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa Jammeh kũĩkĩĩthya kana ndakavikĩĩa kũng'uthũka kuma ũtongoinĩ ona ĩtina wake kwĩthĩwa aminĩte na kũsindwa. Dennis Kaloki nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmulĩkĩile na maũvoo kuma itaanĩ sya nthĩ sya nza, na ũũ nĩw'o ũw'o tũminie ũkũmbanĩsya ũvw'ana taw'o. Ĩtina wa President wa Gambia Yahya Jammeh kũsindwa ũsakũaninĩ kyumwanĩ kĩthelu, nĩwaisye ũsakũani ũsu ndũnaĩ wa aki, ĩndĩ ũsakũani ũũ ũnausĩwe nĩ ũlũsani na ũng'ei. Aineena no matavya andũ na ekali ma Gambia kana ndetha ainengane kĩvĩla kĩĩ ũsakũani ũyũ ketha ndwĩthĩwa ũisyokewa. I hereby announce to you Gambians my total rejection of the electoral results and thereby annulling the elections in its entirety, and until we go back, we will go back to the polls, because I want to make sure that every Gambian has voted. Adama Barrow, na ũla nĩwe President mũsakũe, nĩwaisye kana Jammeh nde na ũkũmũ na vinya wolana na ũtwi wa IEC, na ũsu nĩw'o mũvĩa ũla wĩthaa ũtongoesye ũsakũani nthĩ ĩsu ya Gambia. Nĩwaisye Jammeh nde na vinya na ũkũmũ wa kwasya ũsakũani wĩthe ũisyokewa na kana kũleana na ũtwi wa IEC. Nĩwasya IEC nĩw'o mũvĩa ũla wĩna ũkũmũ na kũtangaasa mũsindi, na nĩmo manamũtangaasie kwĩtha e mũsindi athalanĩ. Na kwa oyu, nĩwe mũsumbĩ mũsakũe wa nthĩ ya Gambia. Outgoing president has no constitutional authority to reject the result of the election and order for fresh election to be held. The IEC is the only competent authority to announce the results of election and declare a winner. It was already done so, and I am now the president-elect. Nĩwakũlya atei make methe me au metelete kũnengwa kwa kĩvĩla January mwakanĩ ũkĩte. Barrow nĩwamũkũlya President Jammeh amũnenge ũsumbĩ ũkoseo nũndũ ũtwi ũũ ũnatwiwe nĩ andũ na akali ma Gambia, ĩndĩ ti we mwene. I urge him to change his current position and accept the verdict of the people in good faith for the sake of the Gambia, our homeland. Jammeh, na ũla waĩ mwanajeshi nthĩ ĩsu ya Gambia, nũnethĩiwe e mũsumbĩ kwa myaka 22, vala maũsakũani onthe nĩwethĩiwe aisinda nũndũ methaa matongoew'e nĩ silikalĩ yake. Ĩla waĩ mũsumbĩ, ekonomi ya nthĩ ĩsu nĩyaendete ĩitheea mũno, vala ũkya wekathĩĩte mũno nthĩ ĩsu. Ripoti syasya andũ nĩmethĩawa mayaa kwa nzĩa siteũmanyĩkana, na angĩ kwĩkw'a nthĩnĩ mate asilĩle kotinĩ na makatw'ĩĩwa kwovwa. Adama nũnasindie kwa kĩlungu kya 45 ĩũlũ wa ĩana, vala Jammeh ũnasindie kwa kĩlungu kya 36 ĩũlũ wa ĩana. We never ruled this country without your mandate since we started elections. And I will never cheat or dispute the elections, because this is the most transparent, rig-proof elections in the whole world. Ũsakũaninĩ ũũ nũnaseng'isye ĩngĩ nũndũ Jammeh nũnethĩĩtwe aisinda mosakũani onthe na ala maethĩwa nthĩ ya Gambia kuma alika kĩvĩlanĩ. Aineena Jammeh kwa nzĩa ya simũ nũnonekie aimũkathĩĩa Adama kwa kũmũsinda ũsakũani ũnavĩtũkie wiki mũthelu, ĩndĩ amwe amanenge ĩvinda nĩ kenda methe mayĩsilya kana nĩmamũtia kĩvĩla kana maimũtia, nũndũ ũsakũani ũyũ ndũnaĩ wa aki, na ũnausĩwe nĩ ũng'ei mwingĩ, vala ũmũtũlile mũtĩ Adama kwa kwĩtha ayũya kula. Depends on your calendar. You are the president-elect now. I'm the outgoing president. So you give us time. Ona vailye ũu, ekali ma nthĩ ya Gambia nĩmaisye ũneeni wake Adama nĩkwonany'a nũkilyĩ kũlelya ngoo na kũnengane kĩvĩla kĩĩ. Nĩmaendeeisye maũtanĩo ma mũuo na ũtanu, tanĩa ũsindi woo na kũthokya silikalĩ nzaũ ya nthĩ ya Gambia, na ĩla mekwĩsilya nĩkwĩtha ĩiĩte moseo nthĩ ya Zambia na maũvandĩlĩku maseo. Ndĩripotĩa kyeni kya maũvoo, ninyie Dennis Kaloki wa Katũa. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa kuma mesanĩ ya kyeni kya maũvoo, twendee na ũkwendea Jamhuri nzeo ũndũ ũmwe na Jamhuri ya ũtema na ĩthoka. Kwa oyu, mbĩtĩkĩlya tũkĩlanĩlye nginya nthĩnĩ wa iwanza sitũ nĩ kana tũmine kũmanya amwe katĩ wa maũvoo ala mavikĩĩie kũkua ũito nthĩnĩ wa iwanza, o tondũ tũmbanĩw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo, mũthaũki namba 2, Patrick wa Mũthĩni. Wendee na ũsyaĩĩsya Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Timu witũ wa mbunge ma Kenya, na ũla wĩthĩiwe wamina ũkua kĩkombe nthĩnĩ wa mathaũ ala methĩiwe maithaũkwa kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩ nthĩnĩ wa Makande Gymnasium, na ĩndĩ mamina kwĩthwa maitwony'a onetha nĩmaseũvasya mĩao, onao kĩwanzanĩ methĩwa me sawa. Na ĩndĩ ũvoo ngũkũmbanĩsye ũilyĩ ta ũũ kuma Mbaraki Stadium vamwe na Makande Gymnasium nĩ kaũndĩnĩ ya Mombasa. Pauline Njeru kuma kaũndĩnĩ ya Embu na Isaac Kipkoecha kuma kaũndĩnĩ ya Kericho nĩmo asindi ma ĩlungu ya 10 ya ĩsemba ya Safaricom Imende ya timu wa ambunge ma Kenya wa aũme nũteteie kĩkombe kyoo nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũvĩla wa moko kana volleyball. Nthĩnĩ wa mathaũ ala mathelile mũthenyanĩ wa ĩoo ma ambunge ma ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua na ala maĩ kĩsionĩ kya Mombasa. Timu ũũ wa Kenya ungu wa ũtongoi wa mũmbunge wa Teso ya ĩũlũ Arthur Ondera nũkimie timu wa Rwanda seti 2 kwa vathei, vala seti ya mbee ĩthelile na point 31 kwa 29, na ya kelĩ yathela kwa 25 kwa 20 nthĩnĩ wa Makande Gymnasium. We have won because we prepared very well. We have very good players and we created a good spirit of teamwork within our team and resisted all attempts by Rwanda to take the trophy that we won in Kigali last year. Ona ĩtina wa timu ũũ wa Rwanda kwonany'a ũtũĩka nthĩnĩ wa ũsiĩi, vitii woo ndũnasyaa matunda vala seneta wa Uasin Gishu Isaac Meli ũkotheeisye mĩvĩla kadhaa ĩla ĩteĩ ĩsiĩĩka nĩ timu ũũ wa Rwanda. Naw'o timu wa Uganda wakima timu wa Yala seti 2 kwa 1. Timu wa Rwanda wasinda timu wa aka ma Kenya seti syonthe. Naw'o mũvĩla wa maaũ, timu wa Uganda wasinda timu wa Burundi kwĩsĩla mĩkwayũ ya venoti. Nthĩnĩ wa mathaũ aa, timu wa Uganda nĩw'o ũtangasiwe taw'o wosie ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ onthe. Mathaũ aa meĩkwatĩĩw'a kwĩkĩka mwaka ũkĩte nĩ nthĩ ya Tanzania. Na ĩndĩ tũitiana na isu sya ambunge maitũ maimina ũkua kĩkombe kya mũvĩla wa moko kana volleyball, tũlike nthĩnĩ wa ĩsemba vala Pauline Njeru na Isaac Kipkoech nĩmo methĩiwe mamina ũsinda nthĩnĩ wa ĩsemba ya Safaricom Road Race, na ĩla yĩthĩiwe yamina kwĩka nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Imendi ya ĩtheo. Na ĩndĩ ũvoo ngũmbanĩsye ũilyĩ ta ũndũ methĩiwe maithaũka, vala mũsindi wĩthĩiwe aituvwa kaa ainewa mũthĩnzĩo wa silingi 100,000. Pauline Njeru kuma kaũndĩnĩ ya Embu na Isaac Kipkoecha kuma kaũndĩnĩ ya Kericho nĩmo asindi ma ĩlungu ya 10 ya ĩsemba ya Safaricom Imende ya ĩtheo yĩla yĩthĩiwe yasembwa mũthenyanĩ wa ĩoo. Kipkoecha aminie ĩsemba yĩĩ kwa ndakĩka 49 na sekondi 22, vala Daniel Muteti kuma kaũndĩnĩ ya Makueni wosie namba 2. Nakyo kĩlionĩ kya aka yĩ ĩla ya katatũ kwa Paulina, na ũla ũsindie ĩsemba yĩĩ kwa ndakĩka 57 na sekondi 22, vala nake kuma kaũndĩnĩ ya Masaku, Catherine Mbula wũkie namba 2, na ĩndĩ Monica kuma Nyahururu osa namba 3. Asembi 700 nĩmeũsindana ĩsembanĩ yĩĩ, vala namba 1 wosie mũthĩnzĩo wa silingi 100,000. Na ĩndĩ ĩlembetanĩ ya Ũngelesa kĩkombenĩ kya EPL kana English Premier League, timu no siendee na ĩvanga nthĩnĩ wa kĩkombenĩ kyu, vala timu wa Chelsea the Blues no maendee na ũtongosya mena point 37, vala naw'o timu wa Arsenal nĩw'o namba 2 wĩna 34. Na ĩndĩ ũvoo ũsu nĩngwĩmba ndikũmbanĩsya na kũkũetee nthĩnĩ wa masaanĩ ma kĩa wĩoo ka mwendonĩ wa saa 1. Mũthaũki namba 2. Ĩĩ. Patrick wa Mũthĩni. Yeah. Myaka nĩsu nĩ 53. Ĩĩ. Twĩtanĩa ĩla ĩkwĩtwa Jamhuri Day. Vala syathĩ syĩ kĩvathũkanganyo siwetwe kwĩthĩwa iminĩte kũtwaĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo va nthĩ yaitũ ya Kenya. Ndyĩsĩ ũndũ ũtonya kũũneenea ata mbee wa kwĩna kyeni kya maũvoo ũndũ ũmwe na kyeni kĩwanzanĩ mwendonĩ wa saa 7. Nyie ta nĩ Mũkenya nĩngwĩw'a mũyo nĩsherekea myaka ĩsu. Na nũndũ wa kwĩthwa takwatie wĩyathi na kwĩmba tĩ na ũla uhuru kana ũla kũtanĩa, ĩĩ, kwĩmba tĩ ana Kenya. Nĩna mũyo mwingĩ mũno ta nĩ mwana Kenya. Na nĩngĩ nĩ ũndũ wa kũete ũtanu mwingĩ. Ti kwaku wĩ weka. O nakwa kwakwa nĩngwĩw'a mũyo mwingĩ twoona myaka 53 ya wĩyathi. Ĩtina wa kwĩthĩwa twasumbĩkĩtwe nĩ mũkoloni. Na nĩwĩsĩ kũsumbĩkwa ũndũ kwĩthaa nĩ mũkoloni, mũndũ ũte mũtailenie kana ũte wa langi waku. Ũkũtũmĩa ũndũ ũkwenda. Waithaa vailĩu. Ĩĩ, neew'aa myaka ĩna vu ndiũa nũ mau wakwa kana membwa mayĩkĩwa kĩndũ tetaa kĩpande. Ũkethwa wanĩkĩtwe ĩvati ĩnene na ũkethĩa yĩandĩkĩtwe namba. Vaa ngingo. Vaa ngingo. Maithũkũma. Na ũkethĩa nĩ lasima ũende nakyo. Nĩ lasima ũende nakyo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩtũendee kũmbanĩw'a nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo, mũndũ wĩ Alex Mũtua Mũsomba. Na nĩtwĩthĩwa tũimĩkwatasya ngoma mwendonĩ wa saa 1 nĩ kana ĩndĩ atũeleangye ĩũlũ wa mũthenya ũndũ wavikĩĩa kũtanangĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ yaitũ ya Kenya. Na ũtonya kwĩthwa imendea Jamhuri Day ya kwaĩla. Nĩ na andũ aingĩ mũno ala nĩthĩmbwa neethwa ndienda ũmendea sikũkũ nzeo. Ĩĩ, na ũndũ ndiĩsa ũmaweta onthe kĩsevenĩ. Lakini nĩũkwate nĩmanzyaĩĩsye, nĩngũmendea sikũkũ nzeo. Na ĩndĩ nakwa mashambik wa Kyeni TV na mũno mũno mũsyaĩĩsya wa mesa ya Kyeni kya maũvoo, nĩkũendeea ũsyaĩĩsya wa kwaĩla ũndũ ũmwe na Jamhuri Day nzeo. Syaũngama mwendonĩ wa saa 10 nĩthaa ndisyokethya na angĩ maingĩ nĩ kana tũmanyĩthye ũndũ syathĩ ii syavikĩĩa kũtanangĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Nakwa ninyie mũthaũki namba 2 Patrick Mũthĩni.